Ania la ketdin? Sadino ti papanam, Lando? Nakapelleska met. Pagsayaatan ti papanak, Imeng, baket. Ania manen a pagsayaatan nga ibagbagam dita, Lando? Nagadu la ketdin a damdamagem. Basta pagsayaatan ti papanak. Ay, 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 ay. Kalokuan sa manen ti papanam a, sika, lakay. Ania la ketdin? Sumanaoka, Imeng. Dinak latta kadi baybay-an. Am-ammokan, Lando. Awan pay nasayaat nga inaramidmo iti biagmo. Innakon. Disturboka iti pagnak. Uray dinakon ilak-aman iti kanak no madamdama, manganakon idiay papanak. Agawaantayo ti agparti ti baboy, ta ni aldawen. Sumangpeten dagiti agpasken. Dakay a babai, dakay ti makaammo kadagiti rekado, a. Wen, dakamin ti makaammo kadagiti pangrekado. Dikay unay agdandanag. Ay, madanaganak ngarud ta ni aldawen. Sumangpeten dagiti agpasken. Lumabasak pay! Ni Pare Lando diay nagpukkaw a lumabas. Lumabasak, kunak! Wen, pare, lumabaska latta. Agpadaya met ni Lando. Ania ngay ti aramidenna dita? Mapan siguro idiay karayan, a. Ania ngay koma ti aramidenna idiay karayan ken, ha? Ne, nagsubli met. Ne, nagsubli met nga agpayso. Lumabasak pay, Pare Pedro! Ay, wen, Pare Lando, lumabaska latta. Mapanak dita laud, pare. Wen, pare, mapanka latta idiay laud. Nagadu a tattao ti immatender iti birthday party. Kabagian siguro amin dayta diay nagpapasken. Nalabit, a. Sabagay, adu met ti naparti a baboy. Kasano no matukkol ti aklo a kunada, Pedro? Ditay parikut daytan gapu ta natangdanantay laeng met nga agparti ken agluto. Sabagay, a. Lumabasak pay! Na, itay pay a lumanabas ni Pare Lando. Ay, ammokon no ania ti gagaraenna dayta. Ha? Umay la ketdi makipangan. Isu nga agpapansin. Ay, sinalbagen a Pare Lando ta nagpuskol ti panagruprupana. Saan met a mabalin nga awisenta ditoy, ta saan met a datayo ti nagpapasken. Sabali met a tao. Ha? Ha? Ay sus, napanen idiay lamisaan nga ayan dagiti makmakan. Sus, kababain, ta saan met nga imbitado. Naa, nagadun dagitoy a makmakan, Lando. Sadino ti nangalaam kadagitoy a makmakan? Ania la ketdin ni Imeng? Dikan agdamag. Ti napateg, adu ti makmakan a nayawidko. Ay, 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 ay. Inggarawmo manen ti diak kayat nga ugalim, Lando. Naggapu iti pasken dagitoy a makmakan, ania? Sadino pay koma ngay, baket? Adda nagpasken idiay amianan. Isu ti naggapuan dagita a makmakan. Ket naimbitaranka a mapan makipangan? Ay, saan. Ay, salbagka! Dika la nagbainan a napan nakipangan, nangyawidka pay iti makmakan. Ania la ketdin ni Imeng? Saan met a dakes ti naramidko, a. Nagadu pay la a saom dita. Manganka ketdin. Ramanam dagita insangpetko a makmakan. Oh, papanam, Lando, rabiin. Mapanak agpagnapagna. Rabrabii, mapanka agpagnapagna. Ania ti aramidem dita ruar? Agpagnapagna ngarud, Imeng. Ay, maturogkan. Rabii unayen, Lando. Dikan rumrumuar. Diak ngarud agtuglep, Imeng. Dinak man piliten a maturog, ta saanak met a makaturturog. Kasano no nakasabatka iti tiprong dita dalan? Pagaramidannaka pay iti dakes. Asino koma met ti tiprong ditoy lugartayo? Awan ti tiprong ditoy lugartayo. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Natangken a talaga ti ulom, Lando. Rummuarka pay la a rabrabii. Ala, innakon. Dikan sumanao dita, Imeng. Dinakon urayen a sumangpet. Maturogkanto lattan. Da Pare Pedro ken dagiti kakaduana a pumaparti ti adda iti dayta a balay. Ay, sigurado nga adda manen agpasken. Adu ket ti nagsangpet a balikbayan ita ditoy lugarmi. Daydiay. Daydiay manen. Adda nagungik a babaw, eh. Ay, sigurado a mangrugidan nga agpartay. Sinalbagen a Pare Pedro. Dinak pay met awisen nga umay tumulong nga agpartay. Bukbukodanda met lattan. Nagalasen ti ugali dayta a kumparek. Ay, daydiay manen. Duan a baboy ti nagungik. Nalapit a dua met a baboy ti mapartay. Baknang ti akinbalay iti dayta. Sigurado nga adu met ti maisagana. Na, na, na. Mariknik ti kalding. Kayat a sawen dayta, adda pay kalding a partienda. Nagganasen a panagbiag no kasta. Ay, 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 ay. Nasken a maramanak dagiti maluto a karne ti baboy ken kalding. Ay, agtignayakon. Aginlalabasak iti ayanda nga agparpartay. Ala, kartinganta ti agpartay, kakabsat. Sumingisingen ti init, nasken a makalutotayo iti makmakan. Lumabasak pay, Pare Pedro. Ni Pare Lando ti lumabas, kakadua. Nagsapa metten a lumabas dayta. Lumabasak, kunak, pare! Wen, lumabaska latta, pare! Daydiayen. Nagpalauden nga immadayo. Masdaawak man kenkuana, ta nagsapa nga umarubayan. Amangan no adda papananna. Ha? Apay manen? Nagsubli, o. Kitaem. Ala, ungag pay isu. Nagsubli. Lumabas manen ditoy ayantayo nga agparpartay. Lumabasak pay, Pare Pedro. Ay, ket lumabaska latta, Pare Lando. Papanam aya? Agsubliak idiay balay. Adda nalipatak, pare. Ay, sige. Agawidka ngaruden. Ni met Lando ti umay ditoy, Pedro. Lumabas laeng dayta. Adda met imetna a pala. O, addaytan. Asidegen ditoy ayantayo. Pare Pedro! Isublikon toy pala a binulodko kenka. Ni, apay nga isublim ditoy? Ket saan met a ditoy ti balaymi, Pare Lando? Kua, addaka ngamin ditoy. Isu a ditoy metten a ti pangisubliak, pare. Sika a talaga. Idislom lattan dita igid, ta iyawidko inton madamdama. Ay, wen a, Pare Pedro. Ne, madama met gayam ti panaglutoyo, pare. Wen, agpasken diay Hawaiano a lakay. Ket dakami met ti tinangdananna nga agparti ken agluto. Aya. Ne, ne, ne. Adda met gayam naluto a makmakan dita lamisaanen, pare. Pagarmusaran dagiti nagluto dayta. Ay, mabisinakon. Diak pay nagarmusar la, nay. Mabalin ti umay makipangan. Total, adu met ti naluto. Ha? Saan a bale. Ta tumulongak nga agluto no kua. Ala, mangalakan. Inka mangala iti pingganmo ta agarmusarkan, Lando. Ay, agyamanak a, Pare Pedro. Makmakan manen ti insangpetmo, Lando. Ay, ket wen a, Iming, baket. Adda igado, pansit, adobo, ken dadduma pay. Asino ti nagpasken? Diay ngay lakay a Hawaiano idiay daya. Inimbitarandaka? Ay, saan. Aginlalabasak laeng iti ayan da Pare Pedro nga aglutluto. Ania? Ay, ket inimbitarakon a ti bagbagik tapno makapanganak met iti karne. Ay, salbagka, Lando. Nagpuskol a talaga ti panagruprupam. Uray saanka a naimbitaran, mapmapanka. Ania la ketdin, Iming? Agsao manen. Mairanranudka met iti ar-aramidek. Lumabasak pay ditoy paraangam, Tata Ador. Nay, sika met gayam, Lando. Lumabaska latta, a. Nay, madamaka met gayam nga agmirmerienda, Tata. Wen, Lando barok, pagur-urayak ken ni Lani nga anakko. Apay ni Lani, Tata? Adda ngamin nangibaonak kenkuana, napan gimmatang iti pagrekado. Ha? Pagrekado, kunayo, Tata? Wen, adu a rekado ti gatangen ni Lani. Kasangayko ngamin inton bigat. Isu a partienmi man diay kakaisuna a baboyko. Ay, Advance happy birthday, Tata Ador. Ay, agyamanak, Barok. Adu la ketdi ti umay maki-birthday, Tata. Maysa a baboy kunam man. Ay, dagiti laeng asideg a kakabagianmi ti inimbitarak. Bassit met la a baboy ti maisagana. Adda la ketdi pagsasanguanmi nga agkakabagian, mabalinen, Lando. Madi. Madi a talaga. Makaungetak. Apayen, Lando? Asino ti kapungtotmo? Dinak pay inimbitaran ni Tata Ador nga agpasken ita nga aldaw. Ania? Nagsarsaritakami pay idi kalman. Dagiti la kano asideg a kakabagianna ti imbitaranna. Met la gayam. Apay, kabagiannaka aya ni Tata Ador, Lando? Saan. Oh, apay ngarud nga agsaksakit ti nakemmo a saan a naimbitaran? Kayatko koma met ti makipangan. Ay, salbagka, Lando. Dayta lattan ti ammom nga aramiden. Ha? Ammokon ti aramidek, Imeng. Ania manen dayta a napanunotmo? Mapanak aginlalabas idiay paraangan da Tata Ador. Bareng ayabandak nga umay makipangan. Makitkitam kadi ti makitkita, Lani? Wen, ni Lando met ti lumabas. Agsiput-siput, tumalangkiaw. Adaytan, lumabasen. Lumabasak, Lani! Pare Pedro! Kunakon ket, aginlalabas manen dayta. Lumabasak, kunak! Ay, lumabaska laeng, Lando! Ay, innakaw, Lani. Lumabasak. Daydiay, nagbuntog a magna. Pasaray agsarimadeng. Ni, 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 nagsubli. Nagsubli nga agpayso. Adaytan. Lumabasak manen, Lani. Pare Pedro. Ay, lumabaska latta, Lando. Sinalbagay. Talaga a didak ayaban nga umay mangan a. Imbag pay ni Pare Pedro, ta kanayon nga imbitado. Ay, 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 ay. Madi. Madi a talaga. Saan a nasayaat ti kastoy. Nasakit ti nakemko. Rumbeng koma met nga ayabandak. Ta umayak met koma makipangan. Ay, wen. Wen nga agpayso. Ay, ammokon. Adda napanunotko nga aramiden tapno makaasidegak idiay balay da Lani. Ay, agtignayakon. Ni Pare Lando ti sumungad ditoy balayyo, Lani. Wen nga agpayso. Aginlalabas man ngatan. Adda met naawasay. Ha? An-anuenna koma diay wasay? Ni, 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 adaytan. Nakaisem a sumungad. Lani, mayko man isubli toy wasayyo. Ha? Binulodko daytoy a wasay idi napalabas pay a lawas ken ni tatangmo. Ita laeng a nalagipko nga isubli. Ania? Ni, ni, ni. Madama met gayamen ti kaan. Adu met gayam ti bisitayo, Lani. Ha? Wen, Lando. Idi sumlattan dayta wasay dita igid. Sige, Lani. Aha. Ay, mabisinak a. Lani, mabalin kadi ti makipangan? Kua? O sige, Lando. Inka mangala iti pingganmo, ta mangankan. Agbainka met iti ar-aramidem, Lando. Napanka manen nakipangan a saanka met a naimbitaran. Ania la ketdin ni baket? Dika ket agyaman, ta adda manen insangpetko a makmakan. Diak kanen dagita nga insangpetmo. Amangan no agsakit pay ti tianko a mangan kadagita. No dimo kayat a kanen, siak ti mangan. Sayang dagita a makmakan. Sika ti pagsasaritaan dagiti kaarruba, Lando. Aginlalabaska kano iti ayan dagiti agparparti ken aglutluto iti pasken. Ania koma ngay ti bibiang dagiti kaarruba? Umapalda laeng a. Agbainka koma met, Lando. Urayem nga imbitarandaka dagiti kaarruba. Saanmo nga im-imbitaran ti bagbagim. Ania la ketdin ni Imeng? Sumardengkan a sumanao. Lumabasak pay, Nana Aning. Nay, sika met gayam, Lando. Nay, madama met ti pasken ditoy balayyo. Kasangayko ngamin ita. Isu a nagsaganaak met para kadagiti annakko ken appokok. Aya? Papanam ngay, barok? Kua, lumabasak laeng, Nana Aning. Ay, sinalbagay. Dinak met awisen a makipangan. Isu pay met ngarud ti ginagarak ditoy. Ay, imot a bakbaketan. Adda kadi ibagbagam, Lando? Ay, kua. Awan, Nana Aning. Sige, innakon. Ay, awanan bain dayta a baket, Aning. Saan a makarikna. Nagalas la ngaruden a baket. Nagalas pay ti ugalina. Dika magmagna dita, Lando. Naganak jay asomi dita. Ania? Ay, sinalbag! Ay, nagdakkel nga aso! Ngirngirannakon! Ay, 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 ay! Kinagatnakon ti aso, annayko! Ay, nagsakit! Ay! Dayta ti maganabmo nga aginlalabas. Dayta la makmakan ti adda dita panunotmo. Ania ngay ita? Kinagatnakan diay nagdakkel nga aso ni Nana Aneng. Nagsakit ti kinagat ti aso, baket. Ay, basolmo met laeng ti amin, Lando. Agnakemka met siguro itan. Daytay koma saankan a makapagnakem tapno agsardengkan a mapan makipangpangan a saanka met a naimbitaran. Nagsakit a talaga. Ay, itaraynakon idiay ospital. Dayta ti maganabmo, Lando. Agnakemka itan. Nagsakit a talaga. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin. Insurat ni Isagani Yalong Bullieser. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Hey! Salbag ti amin a salbag! Salbagto manen inton madamdama! Inton rabii, sagpaknag, agingga aldaw, sagrabii manen! Salikide! Ay, Apo nga, nabarbartekka manen ya! Aniaka met nga? Ha? Ay, sika met gayam, Maria. Kitaem kadi dayta, gapu iti kinabartekmo, saannak payen a mailasin. Aniaka met nga? Makauma adi ti kasta nga ugalim? Ano? Awan la ngaruden ti maitultulongmo kaniak ya. Ay, nagadu manen nga ibagbagam, oh. Ay, no kasta latta a kanayon, agsinata laengen, makaumaka nga. Ania? Naumaakon iti kasta nga aramidmo ya. Napatpateg payen ti arak ngem datao. Ania la ketdin nga? Ay, awanmo, Turyong. Ipangpangrunamto met ngamin dayta kinaartekmo. Ana? Ania ngay ita, pinanawannakan ni Maria. Nagsingpet ni Maria ngem inabusomto met ti kinasingpetna. Ay, wen ngarud, nana. Kasta unay a babawik, ngem talaga nga impaypaysona ti pimmanaw. Nagawiden idiay ilida, nana. Intugona idiay liwliwa. Liwliwa nga ibagbagam met. Ay, talaga nga awan ti umuna a babawi, Turyong. Maamirismo laeng ti kinapateg ti maysa a banag wenno maysa a tao no awanton a makitkitam. Adal dayta kenka, sapay la koma, ta no addanto manen ti sumaruno a babai iti biagmo, ay ket baliwam koma metten ti kinamanginummo. Ay, wen, nana. Agbalbaliwakon a talaga. Talaga gayam a pinanawannaka ni Maria, pare. Ha? Asino met ti tsismosa a nakaibaga iti dayta kenka, Burloloy? Ne? Saanka a masdaaw, pare. Ammom met ti tattao ditoy lugartayo. Naparpartak nga agwaras ti tsismis, ngem ayuda. Ay, sabagay met ketdi, a. Ngem pudno a pinanawannakan. Sika ketdi met. Wen, pinanawannakon. Ania la ketdin. No ania, naragsakkan, ta nasungbatakon ti saludsodmo. Agpiestakan. Awan a ngarud, pare. Sa pay panaglalam-ek ita. Kaasika met nga awan kakepkepmo, Turyong. Saan a parikut dayta, pare. Iti daytoy a kinataerko, parikutko aya dagita. Pulos, a, oh. Ania? Nagadu dita ig-igid no talaga a kayatko, pare. Uray puotem, inton umay a lawas, adda isangpetko, kunakto met. Daytaka man, pare. Kaska la agsuksukat iti kawes no agsukatka iti babai, a. Sana all, nataer. Ania la ketdi. Saan met a panangilastog ngem no bilang ta aklonennak. Adda met bukogko a balay, a. Ha? Wen, basiang. Pudno ti ibagbagak. Isu a sapay la koma ta aklonennakon. Promise. Saankanto pulos nga agbabawi no siak ti ayatem ken ipategmo. Agbiagka a kasla prinsesa, kunakto met. Sapay la koma ta pudno amin dayta ibagbagam, Turyong. Apay, ania ti panagkunam kaniak? Ulbod! Saan nga ulbod ania? Malaksid iti kinataerko, saan nga ulbod, oh. Pudno amin ti ibagbagak, basiang. Kayatmo a sawen, inyawidmo ti ibagbagam a babai, pare. Ay, ket wen a. Apay, kapoy. Ania la ketdin. Talaga nga impaypaysom met a. Ngem nasingpet kadi met laeng a kas iti kinasingpet ni Maria idi? Amangan ketdi met no saanto manen a makaanus kenka, pare. Sika ketdi met, pare. Kaslam la kuna, nakal-alas ti ugalik met a. Saan met a kasta, pare. Nakunak laeng a. Ta ni Maria ngamin idi, ket inan-anusanna ti kinamammartekmo. Basta ti napateg ita ket addan ni Basiang iti biagko, oh. Sapay la koma ngarud, ta maanusanna ti ugali ken aramidmo a kas ken ni Maria, pare. Ay, sal-it idi a biag. Salbag! Ay, salbag manen. Unaykan? Nabiitta pay ngem kasta ketdin ti ar-aramidem? Idi kalman, napanka imminum. Sa ita, nabarbartekka manen? Ha? Naglam-ek la ngaruden ti panawen. Imbes nga addaka ditoy balay a kakinnapkapko, ngem saan met ta dayta met arak ti mapanmo sangsangoen. Ay, salbag ketdi! Nagadu ka nga ammo. Igidgiddanmo ti panagin-inummo iti nalamiis a panawen. Papananna ngay no saan a lumsek? Hay! Ania la ketdin dayta nga ibagbagam lumlumsek, ha? Apay, kapoy! Pudno met saan aya? Naglammin la ngaruden, uminumka pay. Nagbattit la ngaruden, sa ket lumsek. Ay, ania la ketdin? Ket sulnotem, ah! Ania met? Sulnoten ka? Ay, no kasta la ta nakanayon, diak la ammon, Turyong! Nay, sumipngeten ngem umayka ditoy balaymi nga agkatkatawa. Umayko pay ipapas ti panagkatawak, nana. Ha? Nagkaro metten ti kabarbaro a girlfriend ni Toriong. Hay, no kasano ti kinasingsingpet idi ni Maria, isu met ti kinangiwngiwat ti awanan bain a babai. Ania? Nakapigpigsa ti ngiwatna. Nagbassit kano ti mabagbagi ni Toriong. Sa ket uminum pay iti arak. Igidgiddanna iti nalamiis a panawen. Papananna ngay kano no saan a lumsek? Ay, tsismosa. Nakangngegam met iti dayta. Ay na, ammoyo metten. Kasla adigi laeng ti nagbaetan ti balaymi kadakuada. Nangngegko a pagsarsaritaanda ta nabarbartek ngamin manen ni Toriong. Ay, unayen ta lumsek. Nalabes. Wen, lumsek a talaga. Pudno met ngamin, nana. Naglamiis ti panawen. Sa ket arak pay laeng ti kanayonna nga inumen. Lumsek a talaga. Ay, uray puotem, nana. Saan nga agbayag. Panawanda manen ni Toriong. Salbag! Ay, ay! No kastam latta a kanayon, nasaysayaat pay a panawankan, Toriong. Ania? Ay, unaykan, Pasiang. Saan koma a kasta met? Awan la ngaruden ti maitultulongmo kaniak. Dika pay maited ti pagragsakak. Ay, salbagka! Unay mo irawetna met ngamin met daytoy. Ay, ah! Dayta la inummo ti ammom nga aramiden. Tunggal sumangpetka, limsek! Panawankan, kunak tumed! Nagrabaw metten dayta a rasonmo, Pasiang. Dayta la ket met limsek met ti bagbagam, ania la ketdin. No mabartekka, kunam lan asinoka nga agpukkapukkaw dita ig-igid. Ngem inton makaawidka, limsek met. Ay, sal-it! Ay, pangaasim a, Pasiang. Saannak koma met a panawan. Kasanoakon ngay no bilang la? Ay, makaammoka! Isu siguro a pinanawannaka ti girlfriend mo idi, gapu iti kasta nga aramidmo. Ay. Nagbatid la ngaruden, inumka pay laeng nga inum. Ha! Panawanka, kunak tumed! Ne, ita man pay a saanka a matagtagari, Pare Toriong. Nako, naguneg pay ti sinnaaymo, pare. Kasla adda nauneg a pampanunotem, a? Parikutko man ni Basiang, pare. Ha? Ta apay ni Basiang, pare? Pinanawannaka man, ay? Saan pay met ketdi, a? Ngem kanayon ngamin nga isu ti ibagbagana. Ay, pare, amangan met ngamin no pudno ti nadamagko. Ha? Naglammin la ngaruden ti panawen, arak pay laeng ti kanayonmo a sangsangoen. Papananna ngay nga agpayso no saan a lumsek? Ania? Nakadamagam met iti dayta met, Pare Lando, met lumlumsek nga? Siak pay, mangngegko amin ti saan a mangmangngeg, pare. What? Nagbattit la ngaruden. Ay, sus. Sa ket lumsek pay laeng. Papananna ngay a talaga? Ay, panawannaka nga talaga. Huh! Parikutko ngarud, pare. Kasanoakon ngay no panawannak manen a kas iti inaramid ni Maria? Unay nga agpayso ti biagkon aya. No ni Maria ket pinanawannaka gapu iti kinamammartekmo, ni Basiang met ita. Panawannaka gapu laeng iti rason a limsek ta kerrek. Ay, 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 kerrek met aya. Ania la ketdin, Pare Toriong, aya? Nakababain a pakais-istoriaan ti lalaki. Nga agpayso. Ay, pangaasim a, Basiang. Idisem dagita bag nga imaw. Pangaasim. Saannak koma a panawan mo. Ania met dati mo? Oho! Awan ti makaanus kenka, kunak tumed. Ay, kua, ikarik nga agbalbaliwakon, Basiang. Basta saannak laeng nga panawan. Ay, saan! Diak la patien dayta karing-kari. Nawayakan nga uminom, inggana kaykayatmo. Ha? Di pay la nga agnanayon a lumsek ti sal-it. Ania? Ay, talaga kadi nga isu laeng ti parikutmo dayta limsek? Ket wen! Oh. Imbes nga agsapulka iti solusion tapno saan a lumsek, ngem saan met ta karkaruem laeng. Gapu iti kaiinummo iti arak, igiddanmo ita a panaglalammin, awan la ngarud nabatin. Aha! Awan ti babai a makaanus kenka, kunak tumed. Dayta la inummo ti pangpangrunam. Ay, ania la ketdin? Awanmon, Toriong. Awanmon a talaga. Hoy! Ay! Chokoy! Saanka man koma a natawa dita? Nagalaska a bakla, oh. Awanen. Pinanawannaka ni Basiang gapu iti parikutna kenka. Ania? Ngem pudno met ngamin ti kanayonda nga ibagbaga kenka. A kanayonko met a mangmangngeg, ta nagpigsa ket ngarud ta ngiwatna. Ay. Naglamiis la ngaruden ti panawen, sa ket igiddanmo pay ti kanayon nga uminom, papananna ngay no saan a lumsek? Ay, sumardengka ta napudot ti ulok ita. Oho! Napudot a, ta amin a babbai nga yaw-awidmo, ket pagpapanawandakan, gapu laeng dita kerret a lumlumsek, ania la ketdi. Ngita, ituloyna, Jo! Nay. Makapallek! Naimbag pay kaniak, ta uray ag-ice amin nga aglawlaw, uray ibagada a baklaak ket saan a lumsek. Ha, in fairness. Kayatmo a sawen, awan manen ni Basiang, nagtalaw manen? Ket wen, nagtalawen. Ta sigun iti nangngegko a saritaanda idi naminsan a rabii, kanayon kano a lumsek ti kerret ni Toriong gapu iti kanayonna a panagin-inum. Ay! Ania? Ay, uray daytan a rason. Ay, ay, uray siak met a, nana. No kasdiay met laeng a nagbattit la ngaruden, sa ket kanayon pay laeng nga uminom. Ay! Talawak a talaga! Ay, sika a talaga. Makan-anos met iti kasdiay a tao met. Naglammin ti panawen ita. Imbes koma a kaduaanna ni Basiang idiay balayda no kasdiay nga awan trabahona. Saan man, ta arak ti sangsanguenna ti awan a bain. Ket ania ngay ngarud, pagnakmanna a? Ania ngay ita, tinalawanda la ngarud ti sal-it a Toriong. Ni Maria idi, saan a kasta ti rasonna no apay a tinalawanna ni Toriong. Parikutna laeng ti kanayonna a panagin-inum. Ngem ni Basiang, ti parikutna ti kerretna a limsek. Ay, ania la ketdin, nagrabaw! Ay, napaw! Kunak la ketdi no asino ti kasla nakakaasi a masabatko, sika met gayam, Toriong. Nana? Kasla nakadagdagsen ti parikutmo iti kasta a langam. Ay, kailiwko ngamin ni Basiang, nana. Ha? Apay talaga kadi a saanen nga agsubli? Awan ngaruden, nana. Saanen nga agsubli daydiay. Talaga a pinanawannakon. Ay, basolmon sa met ngamin no apay a pinanawannaka ni Basiang. Unaykan aya, Toriong. Ay, makapasinnaay ngarud, nana. Parikutnan sa kano ngamin ti kua. Kanayon a lumsek. Ni nanam. Pudno met, dayta kano ti parikutna kenka. Ay, Apo aya, no ni Maria idi a nakasingsingpet, pinanawannaka gapu laeng iti kinamammartekmo. Ngem ita, pinanawannaka ni Basiang gapu laeng iti kanayon a lumsek. Ay, ania la ketdin. Tsismosa talaga daydiay a bakla, Jo. Wen, isu ti nangibaga kaniak, ngem aminem man wenno saan, dayta ti pudno. Dikanto met ngamin baliwan dayta kinaessemmo iti arak. Ania ngay ita, pinanawannaka la ngarud. Awanmon, pare. Kasla binagkatmo ti lubong iti kasta a langa ti rupam. Maysaka met, pare. Imbes nga i-comfortnaka, kumparem, kasta pay laeng ti ibagbagam, ay. Comfort nga ibagbagam met ita. Ket basolmo met ngamin no apay a pampanawandaka dagiti babbai nga yaw-awidmo. Unay. Pare, daytoy laeng ti maibagak kenka. No ammom ngamin a battit, saanmon nga igiddan ti kanayon a panagin-inum iti arak. Sa ket naglammin ti panawen ita. Papananna ngay no saan a lumsek dayta? Saan aya? Ay, sika ketdi met, pare. Makapasair metten iti rikna dayta nga ibagbagam, ay. Oh. Ay na, pare. Ibagbagak laeng ti pudno. Ania la ketdin. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania la ketdin! Manong, kayatko nga ipakulot daytoy buokko ita a Christmas. Ha? Naumag ngaminen iti buokko a rebonded ket. Ket sika man, kulot man wenno unnat ti buokmo, napintaska latta. Dayta ka manen a kunakon, Manong. Napintas nga ibagbagam. Nakaang-angrag la ngaruden daytoy buokko. Napintaska kunak la ngaruden. Ala ketdin, ammok a naawatmon ti 13th month pay, Manong. Ikkannak man met iti pagpakulotko iti buok. Ania? Ala metten a, Manong. Mano aya? Uray 3,000 laeng met a. Maminsan laeng iti makatawen met. Ala, ikkanka. Kaanoka mapan idiay salon aya? Ay, ket no ikkannak ita a ket mapanakon. Excitedakon a makakita iti langak a kulot ti buokko. Kayatmo a sawen, mapankan idiay ili ita, beshi? Wen koma, beshi. Nakadigosak ngaruden, oh. Sana all, beshi. Ipa-curl na ti buokna. Ay, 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 ay. Siak ngata met aya. Kaanok ngata met a maipa-rebond ti buokko? Sika ketdi met. Maipa-curl ko laeng ti buokko, ta adda 13th month pay ni manongko. No awan a ket awan a. Ay, sana all a talaga. Iyurnongak man met ti pagpa-rebond-ko. Bareng maipaunnatko met ti inangrag a buokko. Ay, ket wen a, beshi. Ay, ket ala ngarud a, mare. Tapno saanka a mamaleman. Ay, nawen, inakon. Agkitaak iti tricycle a pagluganak. Inak man agkita iti affordable a mangkulot iti buokko. Kasla ni Linda met ti nakitak a kasarsaritam itay, mare. Ha? Ay, wen, mare. Mapan kano idiay ili. Kunana siguro no agpailiak met. Ta aggiddankami koma. Ngem saanak met a mapan. Ta awan met ti mapanko gatangen. Ania ngay kano ti mapan a aramiden idiay ili, mare? Ay, ket mapan agpa-beauty, a. Ammo metten Linda ket ay-aywananna talaga ti buokna. Assetna daydiay ket. Ania? Kayatmo a sawen, mapanna ipa-rebond ti buokna? Saanna nga ipa-rebond, mare. Ipa-curl na kano. Ha? Apay maibagay ngata kenkuana ti curly hair? Maibagay, a? Sika ketdi met. Adda kano ngamin ti 13th month pay ni manongna. Dimmawat, ket isu ti pagpakulotna. Sigurado dayta. Kalpasan ti panagpakulotna, kundi pagnapagna manen idiay arubayanda. Iramparampana manen ti kakulkulot a buokna. Sika ketdi met, kumare. Ipa-rebondmo met ngamin dayta buokmo, a. Maala laeng ni lakayko ti 13th month pay na, dumawatak met iti pagpa-rebondko. Ania? Apay, ni Linda laeng aya ti makabael nga agpapintas ita? Oho! Naimbag man ta napanunotmo a ditoy parlorko ti immayam, Linda. Ay, wen, anti. Naimbag ngarud ta saanak a napan idiay parlor ni Maita. Ay, wen, ta dita laeng met bangir ti ayanna. Oh, ket ania ti ikastata dita buokmo? Ipakulotko koma, anti. Apo, ita pay laeng, ma-imagine kon ti langam no makulot ti buokmo. Maibagay kadi met laeng kaniak, anti? Ay, ket wen a, amangan no manayonanto pay ti agarem kenka. Ni anti mo. Pudno ti ibagbagak. Ala, aginanaka biit. Isaganak dagiti agas nga usarenta iti buokmo. Agkapeka latta ta adda met ti kape. Sige, anti. Agyamanak unay. Lakay, kaanom a maala ti 13th month pay? Ikkannakto man iti pagpa-rebondko. Ni Linda ngamin, inikkan ni manongna iti pagpakulotna. Sigurado, kundi ramparampanto manen ti awanan bain a bakla. Sigurado dayta. Ammom metten dagiti agassawa ket pasigada. Feeling da mo idiyo. Feeling-nanto manen ket isu laeng ti napintas ditoy lugartayo gapu iti panagpakulotna. Mala, dika madanagan, baket. Ta apaman a maalak ti 13th month pay, ikkanka iti pagpa-refund-mo. Agyamanak unay, lakay. Apo, nagpintas metten dayta buokmo, adingko. Siempre a, Manong. Kaslaka metten daldali iti langam. Ay na, Manong, makigtotkan a no nakaang-angragak a kasla baket ti langak. Ay, saanmo nga itulok a? Ket asino ngay ti nagpakulotam iti buokmo, adingko? Idiay parlor ni Auntie Mona, Manong. Kasta kadi. Mano ngay ti singirna? Ay na, 4-5 koma a, ngem gapu ta presyong kakilala, ay ket natawarak met. Nagbalin a 3-5, Manong. Na, na, na. Nagmayaten. Ket saan ngata nga agsubli a dagus iti sigud a buokmo? Ay na, saan, Manong. Ta wen ti palabsem, saanto agbaliw. Nangina dagiti agas nga inusarna iti buokko, ania. Ala ngarud, agyamanka kaniak. Ta no saan a gapu iti 13th month pay, saanka a nakapakulot iti buokmo. Manong! Ay na! Nakapimpintas metten dayta impa-curl-mo a buokmo, beshi! Ay na, thank you, beshi! Kulot man wenno unnat ti buokmo, ket maibagay latta kenka. Ngem sabagay, kasla saan met a manaynayonan ti tawenmo, beshi. Sika ketdi met, beshi. Ania ti sekretom aya? Ta apay a kasla baby face ka met a kanayon? Ay na, maysa laeng ti sekretok, beshi, ania. Kayatmo a maammuan? Ibagam man ngarud kaniak, beshi. Bareng no aramidek ket tumalab met kaniak. Ania? Sika talaga. Simple laeng, beshi. Saanko a pampanunoten dagiti problema. Ket kangrunaanna, saanko a pakibibiangan ti parikut ti maysa a tao. Ha? Ket wen, kasta laeng, beshi. As simple as that. Numero uno a talaga, saan a makibiang iti biag ti akinbiag. Ta kasta ti ar-aramidem, ma-stress ka laeng. Maging kulupot ang skin mo at magmukha kang matanda. Ania? Yes! Mare, adda man saludsodak kenka. Ania dayta, mare? Nadamagmo kadi ni Linda no asino ti nagpakulotanna iti buokna? Idiay kano parlor ni Auntie Mona idiay ili. Ah, idiay gayam. Apay, mapanka kadi met agpakulot? Saanak agpakulot, mare. Ipa-rebond-ko daytoy buokko. Wow! Sana all kunak man latta. Apay ti panagkuana ni Linda? Isu laeng ti adda kabaelanna nga agpapintas. Oho! Ha? No adda 13th month pay ni manongna, adda met a ti 13th month pay ni lakayko. Adda inted ni Anton a pagpa-rebond-ko, ania. Nasayaat kadi no kasta. Ket, kaanoka ngarud a mapan? Inton bigat met laeng, mare. Apo? Masiguradok a napimpintasto ti langak ken ti buokko kalpasan ti panagpa-rebond-ko. What? Isu nga ibagam iti daydiay a Linda, kabahanna. Ania la ketdin? Ania? Kasta ti imbaga ni Puring, beshi? Wen, beshi. Kabahanka daw. Puonayen. Ania la ketdin. Saanak met a makikomkompetensia kenkuana tapno ibagana ti kasta. Wen ngarud, beshi. Diak man ammo kenkuana. Ket, napan ngaruden idiay parlor ni Auntie Mona? Napan siguron a, ta nakunana met idi kalman nga ita ti ipapanna. Nasayaat kadi, tapno pumintas met ti langana no agpa-rebond? Diak la patien. Ha? Apay no agpa-rebond aya ket pumintas? Buok laeng met ti pumintas. Imposible met a no karaman ti rupana. Kurak! Ay, sika talaga, beshi. Pudno ti ibagbagak, beshi. Saan a karaman ti rupana. Puotam dayta. Naimbag man ta ditoy parlorko ti immayam, Pureng. Wen a met, sika met, Auntie Mona. Barang ikkannak met iti discount a kas ken ni Linda idi immay nagpakulot iti buokna. Apay, ipakulotmo met dayta buokmo? Saan, Auntie. Angrag la ngaruden ti buokko, alangan met nga ipakulotko pay laeng. Ipa-rebondko. Ay, ket wen a, nasayaat met ta napanunotmo dayta. Kulayantan a, tapno ad-adda pay a pumintas. Mabiit laeng, Auntie. Amangan no saanko nga afford no rebond plus hair color. Ha? Apay, mano ti budgetmo aya? 3-5 laeng, Auntie. Ala, mabalin daytan, Pureng. No rebond ken hair color, 5,000 koma. Ngem presion kakilala, ay ket umdas daytan a para kaniak. Ay na, agyamanak a talaga, Auntie Mona. Ala ngarud, rugianyon ti buokko. Excitedak a makakita iti langak a rebonded ti buokko. Ania met, tay? Awan met nagbaliwan ti rupak? Salbag! Nay, nay, nay! Apay nga kasta met ti langam, baket? Unay met lattan, ay! Ha? Kasla awan met ti nagbaliwanna, Joe? Nagpa-rebondka kadi wenno saan? Lakay met! Makitkita met a naunat ti buokko, ken nakulayan payen iti light brown! Unayen! Asino aya ti nang-rebond iti buokmo? Ni Auntie Mona ngarud! Ania? Idiay parlorna ti napanak! Ay na, ibagbagakon ti pudno. Awan nagbaliwan ti rupam, Pureng. Isu latta met nga isu. Ania la ketdi? Immalasto pay. Ania? Siguro, sangay inaramid a husto daydiay a Mona ti trabahona, Joe. Kasla paraupaw met. Unay met ti lamayanna dita buokmo, ngay. Isu ngarud met laeng ti pampanunotek, lakay. Ala, bay-am, ta makangngeg kaniak daydiay a baket. Talaga, kuarta laeng ti kayatna, Joe. Dina pay simpaen met ti trabahona, bay. Sayang laeng ti imbayadmo kenkuana. Ta saan met a nagbaliw ti rupam. Salbag ketdi. Oh, sika met gayam, Anton. Nagsapaka man nga immay ditoy parlorko. Agpapukiska kadi? Agpapukis nga? Ammom, sika baket Mona. Awan serbi ti trabahomo. Talaga kuarta laeng ti kayatmo. Ha? Kua, mabiit laeng, Anton. Adda kadi parikutmo? Ay, kadakkel a! Tapno ammom ania. Ti imbayad ni Pureng kenka, nagpa-rebondnak, naggapu kaniak 13 month pay-ko. Unay met la. Ngem awan met serserbi. Di met nagbaliw ti rupana. Ania? Ania ka nga ania? Awan met nagbaliwan ti rupana, kuna la ngaruden. Isu latta met nga isu. Kasla saan a na-rebond ti buokna iti namay-am. Mabiit laeng. Tapno ammom met ania, inaramidko ti amin para iti buok ni Pureng. Oh, discounted pay, gapu ta agam-ammotayo ket ngarud. Lawlawagek laeng a. Saan met ngamin a kayat a sawen a no impa-rebondmo ti buok ti asawam ket pumintas karaman ti rupana. Ania? Buok laeng ti pumintas, Anton. Saanko a pakabasolan no kalpasan ti panagpa-rebondna ket aglulumba latta dagiti kamuro kas kada anian iti rupana. Ania? Kunak la ketdin no inaramidko amin a kabaelak para iti buokna. Ibagam ken ni Pureng, iyaramidanna iti wagas tapno maikkat dagiti kamurona, tapno saandak a pabpabasolan. No agpa-rebond, ket buok laeng ti pumintas. Saan a karaman ti rupa ken ugali. Maawatam, Anton! Ania la ketdin! Funny, funny. Ew! Nakababain! Ha? Ania manen dayta, Bishi? Daydiay man nga Anton, agasem man, napan iti parlor ni Auntie Mona. Pinagsasawanna. Ania? Kunana kano nga awan serserbi ti panagpa-rebond ni Puring kenkuana. Ta awan kano met nagbaliwan ti rupana. Ania la ketdin? What? Kaano? Idi kalman. Ay, puonayen nga Anton. Konsentidor met nga asawa. Dios mio, Marimar. Makakatawa Maawak laeng. Ta ti panagkuna siguro ni Anton, ket no agpariban ni baketna, pumintas karaman ti rupana. Agraman met nga Anton. Pumintas a ti buokna. Ngem ti kamuro kas kadakders iti rupa, ket agtalinaed latta. Ay, naturirit latta, Magna. Nakababain la ketdi dayta nga inaramidna. Nakababain a talaga, beshi. Pirmi, beshi. Ay, ay, saannak a lisialisian, sika Pureng. Ha? Apay, apay a saanmo nga imbaga idi immayka idiay parlor a pati koma dayta rupam ket plinantiak ken kinulayakon? Ania? Nagalas a talaga ti ugaliyo nga agasawa. Agasem man ti inaramid daydiay nga Anton. Immay idiay parlorko a kasdiay ti napanna imbaga? Kua, nana. Ti panagpariban, buok laeng ti pumintas. Dagita kamurom ket agtalinaed latta. Agusarka met ngamin ay ti mabalin a pangikkatmo. Saan a ti la pabpabasolenyo? Kua, pasensiaka koman, Auntie Mona. Ay, pasensia, pasensia! Nagpadakayo iti ugali ti asawam. Dikay ammo ti agbain. Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania la ketdin! Nagsueldoka kadin idiay Danmart's, anakko? Ha? Ay, wen, Tatang. Naalakon a ti sueldok idi pay laeng rabii. Ay, kua, adda koma kayatko a gatangen. Pakasidsidaak unay, anakko. Ania dayta, Tatang? Idi pay ngamin naminsan a makasidsidaak iti karne ti baboy. Ania? Wen, isu a pangaasim man ta ikkannak iti igatangko iti karne ti baboy, anakko. Isu koma ti pangaldawanta. Dayta la gayam, Tatang. Kunak la ketdi no anian. Ala, mabiit laeng, Tatang. Alaek ti walletko iti siledko. Ay, agyamanak, Maria, anakko, a. Ikkannak man iti kagudua kilo a karne ti baboy, Mare. Ay, ket wen a. Apay ngay a kagudua ti kilo laeng? Duakami laeng ken ni Maria nga agsida. No 1 kilo ngamin, amangan no saanmi a maibus, ket sayangto laeng. Sabagay met ketdi a. Adtoy ti bayadko, Mare. Nay, nagdakkel metten dayta kuartam, pare. Bigbigat ngem 1,000 ti kuartam. Kuarta ti anakko dayta, Mare. Makasidsidaak ngamin iti karne. Isu a dimmawatakon kenkuana iti igatangko. Ammok ngamin a kasusueldona idiay Ania La Ketdin. Kasta kadi? Ay na, nagsuerteka a talaga, ta adda anakmo a dramatista. Ha? Isu a bilibak iti kinatalentado ti anakmo, pare. Malaksid a writer, dramatista pay. Manmano ti napagasatan a naikkan iti kasta a talent. Ay, Apo, ania la ketdin? Kasla saan a mabambannog nga agsasao. Saoda la a sao. Ne. Asino manen ti ibagbagam aya, Panyang? Asino pay koma no saan a daydiay dramatista kuno iti Danmart's? Ha? Ni Maria ti kayatmo a sawen? Ket isu laeng met ti aginlalaing a dramatista ken writer kuno iti Danmart's a drama. Aginlalaing ti awanan bain. Ha? Daydiay Ania La Ketdin? Ay, ania? Makitkitak ngamin dagiti ipopostna a videos iti dramada iti Facebook. Agsasaoda nga agmalmalem. No maminsan sa pay ket rabii ti panagrecordda. Isu nga agpatpatnagda. Ania koma ti parikutmo ngay iti dayta? Naa, ket nagalas ngarud a kitkitaen. Ken maysa, kas iti nakunak, kasla saanda a maum-uma nga agsasao. Saoda a sao. Ay, unayen. Ne. Kasla awan sabali a mabalinda a trabahoen. Ania? Nagpigsa ti tudo, ngem paawidka pay laeng, Panyang. Ah? Ay, wen, nana. Naggapuak idiay ayan da Mari Wilma. Nagmalmalemkayo manen a nagiistoria, ania? Ay, ket wen a. Ania pay ngay, nana? Awan met ti maaramid idiay balaymi. Isu a napanak manen nakikaarruba a. Ay, unayen. Naimbagkayo pay ta saankayo a mabambannog nga agsasao. Ania? Ket wen met, agasem man, mapanka iti bigbigat. Rabii no agawidka. Ania la ketdin? Ay, kasta talaga a, nana. Ala, agawidakon, ta amangan no agur-urayen ti asawak. Puunayen, nagawidka pay laeng, Panyang. Dika pay la innala amin a kawesmo ta idiaykan a nagyan. Ania? Unayen, nabambannogak a naggapu idiay talon, ngem sumangpetak. Siak pay laeng ti agluto iti makan. Ay, kua. Ngem sika, addaka laeng idiay balay da Wilma a makitsismis agmalmalem. Ay, nangalaka koman a iti pagsukatam tapno agmalmalem, agpatpatnagkayo nga agtsistsismis. Aniaka la ketdin, Lando? Kasangsangpetko pay laeng ngem kasta ketdin ti paspasungadmo. Na, ket ania ngarud ti kayatmo? Agpalakpakak nga awan pay naluto a makan, mabisin dataon! Ala, huston! Nagadu a saom. Aglutoakon! Ay, saanen? Saanka nga agluto? Saan a bale ta nabsogkan sa metten iti adu nga istoriayo. Salbag ketdi. Uray saankan nga agluto, uray awanen ti mangmangan. Apay isu ngarud a limmabasak idiay ayan da Auntie Wilma idi kalman, sika ti pagtsitsismisanda. Ania? Saanka kano a mabambannog nga agsasao no agdramdramakayo? Ha? Apay koma nga ibagada ti kasta? Daydiay man a Panyang ti nakaibaga iti dayta. Puunayen, ania ngata aya ti issue iti panagdramdramak? Saanko met nga an-anuen daydiay a Panyang. Ken maysa, natural a sumanaokami no agdramakami. Alangan ngarud a sinenyas ti panagdramami a kasla umel. Ania la ketdin? Ammom metten, Maria. Kasla saanka a naruam iti ugali daydiay a babai. Sabagay met ketdi, a. Ti la is-isyuenna daydiay a babai. Ngem pangngaasim, ha, ta saanka koma nga agpapaapekto iti aniaman nga ibagbagana. Ammom daydiay ket naglaing a mangdadael. Yo, my friend! Iti kastoy a kinabattitko, saanak a basta-basta nga agpapaapekto iti tsismis, ania. Maumadanto latta kadi. No ania la unay ti issue-na iti panagdramdramak aya? Salbag! Ania ngata aya ti parikutna daydiay a Panyang kaniak, Tatang? Apay ni Panyang, anakko? Siak met gayam ti kanayonna a mapan itsistsismis diay ayan da Auntie Wilma. Ania? Wen, Tatang, apag-isu a limmabas ni bakla idiay ayan da Auntie Wilma, naganko kano ti nangngegna a pagtsitsismisanda. Ni Panyang kano ti adu ti saona ket. Ay, unayen a Panyang. Ta ultimo panagdramam ket isyuanna. Wen ngarud, saanak kano a mabambannog nga agsasao no agdramdramakami. Ay, unayen. Ania? Anusak a ti sumanao no agdramdramakami ta mabaybayadan met ti panagsasaomi. Isu ti paggapgapuan ti sueldok, isu ti pagtataudan ti maisasaang. Mala, bay-am kadi lattan, anakko. Saanmo nga ikaskaso daydiay a Panyang. No ti kunana, ket saanak a mabambannog nga agsasao iti drama, ayos laeng ta mabaybayadan. Ngem ni Panyang ngay koma, saan a mabambannog a mapan agtsistsismis dita kaarruba. Awan pay sueldona. Ay, wen. Hustoka iti dayta nga imbagam, anakko. Ti panagsasaom iti drama ket adda bayadna. Ngem ni Panyang ket awan, mabalin pay a pakaikulonganna. Nasayaat ta immayka ditoy istorko, sika, Panyang. Ah? Ta apay, nana? Ay, apoka ngamin, dayta kinalaingmo nga agtsismis. Ah, aniat kayatyo a sawen? Apay, ania ngamin aya ti napanmo imbagbaga idiay ayan ni Wilma maipapan ken ni Badet? Imbagam kano a saan a ti asawana ti ama ti sikogna. Ket pudno met, nana. Apay, adda ebidensiam ta kasta ti ibagbagam? Ay na, dimmanon ken ni Badet dayta nga imbagam. Nakunana kaniak itay nga idarumnaka kano. Ania? Napanen a idiay barangay hall. Mapan kano agpatulong no ania ti umno nga aramidenna kenka tapno agsangokayo idiay barangay. Paneknekam dayta a napanmo intsistsismis. Ah? Ibagabagam iti tattao a saan a mabambannog ni Maria nga agsasao idiay drama. Ngem at least ta mabaybayadan ti panagsasaona. Ngem sika ngay koma, saanka a mabambannog nga agtsistsismis. Makasuanka pay. Ania la ketdin? Ania? Adda ita, nakasuanka la ket ngarud, Panyang. Lakay. Sanguem ti inkasoda kenka a siksika, awan bibiangko. Sika met ti nagar-aramid iti dayta. Ay, lakay, pangaasim koma met a. Tulongannak. Aha! Sika laeng ti agar-aramid iti dayta. Ania gapu koma a tulonganka ngay? Sanguem a. Iruarmo ti ebidensiam a saan a ti asawa ni Badet ti ama ti sikogna. Ay. Napanmo pay intsistsismis ni Maria idiay ayan da Wilma. Napanmo kano imbagbaga a saan a maum-uma a sumanao idiay drama. Ha, at least idiay drama, adda bayadda. Ha, isu ti paggapgapuan ti pagbiagda nga aggama. Sika ngay koma, ha? Lakay. Ay, saanka a mabambannog a mapan makitsistsismis. Nakasuanka pay, gunggonam ketdi a, salbagka! Oy, nasayaat met ta nagranata, sika tsismosa. Ne, apay a kasta ti panagsasaom kaniak, sika a bakla? Hoy, saanak a bakla ania? Babai nga babai ako. Oh, kitam man, mas napimpintasak pay nga adayo ngem sika ania. Ania? Kayatko laeng nga ipakaammo kenka a napan met ni Lucia idiay barangay hall itay. Ha? Napan met nagdarum kontra kenka. Agasem man dayta. Agrurutap ti kasom gapu laeng iti kinatsismosam. Ay, pudno kadi dayta nga ibagbagam? Ne, apay ibagak aya no saan a pudno? No ni Badet ket napanmo inwarwaras a saan a ti asawana ti ama ti sikogna, ni Lucia met, napanmo met inwarwaras a ni lakayna ti nagtakaw iti mapukpukaw a traktor idiay talon da Ising. Ania la ketdin? Ania? Oh, adda ita. Ibagbagam iti tattao a saan a mabambannog ni Maria nga agdramdrama, agmalmalem a sumanao. Ngem better daydiay ta adda bayad ti panagsasaona gapu ta dramatista. Ngem sika, ti kinatsismosam, makasuanka, agmultaka pay, ken mabalinka pay a makulong, salbagka! Gunggonam! Gunggonam a talaga! Gunggonamto manen inton madamdama! Lakay. Adda ita, agrurutap ti kasom ita. Makaammoka metten a iti biagmo. Lando, saan koma met a kasta ti panagsasaom a. Asawanak, ngem kasta ketdin ti ibagbagam. Unaykan. Abay, ket no saanka met nga imbaon tapno aramidem dayta? Lakay. Katakatawaam ken uy-uyawem ni Maria a kasla saan a mabambannog a sumanao idiay drama. Ngem ni Maria ket agsusueldo. Sika ngay koma. Agbainka koma met iti kasta nga aramidmo, a. Ay, na, Apo, makaskasuanka gapu laeng iti kinatsismosam. Lakay. Denggem daytoy, a. Maikadua dayta a kasom. Diak ammo no adda pay maikatlo wenno maikapat, salbagka. Daytoy ti panunotem, a. Imbag la ketdin ta unjust vexation laeng ti inkasoda kenka. Dayta a kaso, sakop laeng ti barangay. Kasano ngay no cyber libel ti inkasoda kenka? Piskalia ti bagsakmo! Salbagka! Apay, pudno kadi ti nadamagko, Mare? Ania ti nadamagmo aya? Damagko a kinasuan kano ni Badet ni Panyang, ken uray kano ni Lucia, ket indarumna kano met. Ay, pudno dayta, pare. Kinasuanda ni Panyang gapu iti kinatsismosana. Unayen, ania la ketdin? Husto laeng tapno pagnakmanna man. Ay, kasta unay a pananguy-uyawna iti anakko. Saan kano a mabambannog a sumanao idiay drama, nga urayna la mapan ibagbaga iti kaarruba. Ania ngay ita? Dayta ngarud, mapanna ibagbaga a kastoy kasdiay ni Maria. Ngem naimbag pay a ti anakmo, ta agsusueldo iti panagsasaona. Ni Panyang ngay koma. Ay, ania la ketdin? Maikaduan ni Lucia a nagdarum kontra kenkuana. Diak ammo a no agdarum met ni Betty nga asawa ni Cardo. Ha? Ta apay? Ania manen ti basolna kadakuada? No ni Badet ket napanna inis-istoria a saan kano a putot ni lakayna ti sikogna. Ha? Ken no ni Lucia, ket imbagana a ni lakayna kano ti nagtakaw iti mapukpukaw a traktor da Ising. Ni Betty met, kunana kano nga isu ti nangpuison iti taraken da Miling a pato idiay bangkagda. Ay, unayen a Panyang, no pangal-alaanna a iti kakasta nga ibagbagana. Ay, agsaki ngamin daydiay no saan a makatsismis iti saan a pudno. Ket ania ngay ti update kadagiti nagsasanga a kasom, Panyang? Ay, diak ngarud ammo no ania ti aramidek, nana. Ania? Maburiburanak a talaga. Dayta ti maganabmo iti kinatsismosam. Excuse me, gumatangak man iti sidaen, nana. Ken bayadak met laeng ti utang ni tatangko no adda ti utangna, a. Ay, awan utangna, balasangko. Ania't gatangem a sidaen? Pork, nana. Isu man ti pangaldawanmi ken ni tatangko. Sige, mabiit laeng. Oh, ket, kumusta ngay ti kaso, Manang Panyang? Ay, unayen ngamin, dayta nga aramidmo. Uray siak ngamin a saan a makibibiang iti biagmo, ket mapannak is-istoriaen iti kaarruba. Ultimo panagdramdramak ket ik-ikkam iti issue. Ania la ketdin? Maria. Ibagbagam a saanak a mabambannog nga agsasao iti agmalmalem ken agpatpatnag. Ngem at least daydiay ta adda ti bayadna. Agsueldoak met iti husto idiay Danmart's. Ania? Saan a kas kenka, agmalmalem, agpatpatnagka nga agsasao, ngem awan met sueldom. Makasuanka pay, makulongka pay, salbag! Ay, awanmon, Panyang. Agkakanaten dagiti kaso kontra kenka. Ay. Nangngegmo kadi ti imbaga ni Maria kenka? Ay, agbainka koma met ngaminen. Nana. Kitaem ni Maria a mapanmo imarmarites, a saan a mabambannog ti ngiwatna nga agdramdrama. Agsusueldo latta nga agingga ita. Ngem sika ngay, awan la ngaruden sueldom iti panagtsistsismismo, saan a mabambannog dayta ngiwatmo, agmultaka pay. Dayta ngarud ti parikutko ita, nana. Sapay inton bigaten ti panagsasaritami kada Badit idiay barangay hall. Kalpasan ti panagsasaritayo, inka manen idiay ayan da Wilma. Ita pay laeng, mangpanunotkan iti sumaruno manen a mapanmo istoriaen. Ania? Wen, tapno agtuloy-tuloy ti kasom ken agrurutap. Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.